¿Sabías que hay personas que rechinan los dientes cuando duermen y no lo saben? Esto se conoce como bruxismo. Es una parafunción mandibular que se da frecuentemente en la noche y produce desgastes en los dientes. Las causas más probables del bruxismo son el estrés como principal factor desencadenante, la incapacidad de relajarse y hábitos del sueño. ¿Cómo nos damos cuenta que está sucediendo? Porque las personas se despiertan con dolor en los músculos del rostro, tienen sensibilidad a los alimentos calientes y fríos y sufren de dolor de oído y mandibular. ¿Cómo se trata el bruxismo? Hay que intentar disminuir el estrés y dormir las horas recomendadas. La férula es el tratamiento de primera elección para evitar que avance el desgaste dental. Practicar ejercicios de relajación muscular. Y recuerda visitar al odontólogo para una